Jawohl, Mann, bissel Synthwave, gell? Ich mein, bei Far Cry 3 Blood Dragon hab ich nicht genug Synthwave gehabt. Die war ja relativ schnell durchgespielt. Und Mann, wie weit? Man muss allerdings gleich um sei. Do hat Roman gesagt, oh Gott, hab ich noch einen anderen weggesaugt. Oh Scheiße, er grad ummert. Okay, bumm, ich bin unten. Pass auf, sauf mir nicht. Einen Schnaps brauch ich. Alter, du bleibst do. Ich sag mal, da rum wird ein bissel schlimmer. Bin ich schon unten? Noch nicht, gell? Drei, vier Reihen. Alter, wie gesagt, du bleibst da, gell? Der ist luder. Es wollte nicht. So, dann hab ich jetzt 44. Oh, Scheiße. Der dauert noch. Was sagst du, schaff ich das noch in die Aufnahme? Ich glaub, wenn wir uns ein bissel dran halten, dann krieg ich's hin. Alter, da sin mer schun widder. Do geht dann gleich widder uff. Wie schun do hinten. Dauert noch, oder? Bei die rei. Die Nogel aa noch gleich her. Denn die Lage war günstig. Oh Scheiße, aber dann. Man bräuchte, wart emol. Do brauch ich rei. So, dann brauch ich widder den Limestone. Und en kleinen Absturz für zwischendurch. Damit du net einschlafst. Wobei, geht doch. Kannst du eigentlich fast gar net. Pass uff. Drüber rei. Passt schon. Und do grabt mer jetzt, grabt mer do in die. Do hab mer geschickter. Ja, bitte, was hab mer gesagt? Blöcke. Er wollt erst die Blöcke. Bei dem geht der widder net aus. Moment, der geht aa net aus. Aber hinten war nix. Do is die Kohle am Start. Also ich sag dir, das schaffe mer in die Aufnahme. Den Tag kriegen mer fertig. Denn wir waren von Fleiß getrieben. Okay, Buam, widder 43. Sie wurden weniger. Ja, was hoscht du noch? Obsidian. Vielleicht aa noch. Do ward noch mehr geben. Bei der Front drunten. So, wie war jetzt? Wo war jetzt? Do war ich. So, die Kohle schleicht her, gell? Mit den besten Grüßen. Hab ich uff der drüben Seit schöner gangen, gell? Do haben wir uns jetzt. The next level. Muss e bissel härter werden. Aber bumm, die Reih hab ich aa. Und weiter geht's. Bei mir do. Plant do hie. Mensch, du siehst. So, dann haben wir noch. Ja, gut. Die Reih noch, gell, dann haben wir's. Wer war das? Lumpi, ich hab dich gehört, gell? Do, der Glitten irgendwo. Der Rotliffe. Ja, bin ich wieder dahinter. Ja, wie weiter? Und weiter geht's. Pass auf. Wo is das Ende? Weiß keiner, gell? Scheiße. Ja gut, wir machen weiter mit dem Limestone. Ja, pass auf, da is der Balken. Ich kann gleich mal ein bissel ausschuren. So, grab den Balken aus. Und der geht da. Aha. Da muss ich noch zwei dranhängen. Alter, Balken bis da her. Und da kommt dann der Giwi. Damit du auskennst. Nicht, dass ich ewig weiterbau. Ja, pass auf, Mann, wie schaut's aus da? Da Holz, oder? Da der Limestone. Aber ehrlich gesagt hätt ich gemeint, dass wir länger brauchen für das Dach. Wir bauen das in Rekordzeit. Pass auf, der Rest von unten, gell? Hey Dachl, bleib mal da. Da brauch ich eins. Da brauch ich einen Block. Der wird aber so dann. Die mach ich auch noch gleich. Also Bumbi, hörst schon? Gleich hammer's. Gleich die doch 100. Nach ewiger Plagerei. Dann sehn mer schon, ob das Ergebnis umhaut. Oder ob's speibst. Un da muss ich grad noch in der Mitte so was rausgraben, gell? Der ganze Blödsinn. Aber ich glaub, mit dem Bagger geht das relativ schnell. Das hat dann gleich a Rasten. Un hab ich zwo, wie schaut denn aus? Hier noch a Stückel. Ballert die dazwischen, aber langen die noch? Wahrscheinlich nimmer, oder? Geht ja wieder nicht aus. Auf den letzten Meter. Lumpe! Du willst auch. Ab damit. Der wollte den Terror. Alter, drei Händ voll. Dann sollte das langen. Aber noch Holz doch, braucht ich auch noch. Meine Blöcke. Nochmal 40. Wo willst du halten? Endspurt. The Great Final. Ja gut, der Blödsinn dazwischen, gell? Der wird ein bissel lästig. Ja, auf die brauch ich schon mal nimmer. Alter, do is dicht. Die Reih hammer, dann hab ich noch. Also bums, zwo rein noch. Dann hammer's besiegt, des doch. Pass uff, do simmer jetzt. Do rüm scho. Passt scho. Also die Damen, ich dät mol sagen, mir ham's, oder? Un do war i dicht, die depperte Doch. Do muss i grad den ganzen Blödsinn außerrupfen. Ohne abzustürzen.